Tere, head matemaatikasõbrad! Tänases videotunnis lahendame kitsakursuse riigieksami 2014. aasta esimese osa kolmanda ülesande. Ja ikka, õppevideot võivad kasutada kõik need, kes kasutavad tööraamatut. Tööraamatuid saab osta rahvaraamatu ja pallakauplustest või organiseerige tellimine kooli kaudu, mis on tunduvalt lihtsam ja ka odavam. Aga nüüd siis ülesanne. Näete, meil on antud üks ruutfunktsioon ja nüüd küsitakse kõiki neid argumente, mille korral funktsiooni väärtus on rohkem kui 6. Kõigepealt siis veidi mõtleme, meil on tegemist ruutfunktsiooniga, graafik on paraabool, ja kui väärtus on suurem kui 6, siis me võiksime ka joonestada sirge, y=6, aga hakkame siis algusest pihta. Ilmselt me peame lahendama võrratuse, ruutvõrratuse. Ja lahendame selle võrratuse tõepoolest samhaaval. Kõigepealt loomulikult näete, toome siis 6 paremalt poolt vasakule. Korrutame selle võrratuse mõlemalt pooled arvuga -1. Aga lihtsalt sellepärast, et me saaksime ruutliikme ette positiivse arvu. Võrratuse märk, pange tähele, muutub vastupidiseks. Tänu sellele -1 korrutamisele. Ja nii nagu ruutvõrratuse korral ikka, tuleb lahendada ruutvõrrand, nii et lahendame siis ruutvõrrandi. Ja see ruutvõrrandi lahendamine on ka nüüd siin tõepoolest üksik asjalikult tehtud, et midagi ei peaks eriti kommenteerima. Nii et selle ruutvõrrandi lahendamisel me saame siis tulemuseks, et lahendid on -1 ja 0,25. Ja loomulikult teeme nüüd joonise, nii nagu ruutvõrratuse lahendamisel me seda ikka teeme. Märgime arv teljele siis õiges järjekorras arvud -1 ja 0,25. Joonestame või õigemini skitseerime graafiku ja siit graafiku pealt me siis selle vastusega välja loeme. Nüüd oleks muidugi väga mõistlik teha niivis, et võtame siit sellest vahemikus siis -1 0,25 mõne arvu. No väga hea on võtta ju 0 ja kontrollime teksti järgi, kas 0 sobib meil lahendiks või mitte. Paneme x asemele 0, saame, et funktsiooni väärtus kohal 0 on 7, see on rohkem kui 6, nii klapib ja võtame arvu 1, mis ei tohiks olla lahend. Ühe korral saame 0, no loomulikult see 6 ikka suurem ei ole küll. Nii et järelikult oleme ma ülesand õigesti lahendanud ja vastus siis, et argument x võib kuuluda vahemikku -1 kuni 0,25.